Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina ni'matal iman wal islam. Wa salawatullahi wa salamu ala sayyidil anam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dzawil majdi wal kiram. Amma ba'. Puji syukur kehadirat Allah. Salah salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, kerabat beliau sekalian. Yang tuan hormati mandum sedang rahimakumullah, kajian duha melanjutkan tentang masalah babun fi riddah, penjelasan tentang masalah riddah atau yang ma'ruf, bahasa yang mudah mufhum bagi kita dengan murtad. Ar-riddatu lughatan. Riddah secara etimologi atau secara logat yang gekun dengan riddahnya adalah ar-ruju'u, kembali, an mutlaqi syai'in ila ghairihi, sawa'un kana ruju'an anil islam ila ghairihi wa huwal kufru an syai'in akhar ila ghairihi. Yang maksud dengan riddah secara bahasa, secara lugat adalah mutlak, kembali dari sesuatu kepada sesuatu yang lain. Jadi lebih umum. Jadi makna riddah secara lugat lebih umum daripada riddah daripada makna syar'i. Fal makna lughawi a'ammu min asy-syar'i. Saban dak lagi takun puasa atau siam saum sama, merupakan kedua-duanya masdar. Maka tu makna saum atau siam secara bahasa iji lebih jauh, cakupan ji lebih syumul. Al-imsak an kulli syai', menahan diri dari apa saja pun. Untuk ketika teruk dalam makna puasa atau saum secara terminologi atau istilah syar'i, jika kana mahdud, kah terbatas, artinya menahan diri bukan lagi dari segala apapun, tapi menahan diri daripada sesuatu yang telah ditentukan oleh syariat. Benar. Baik. Nah, sebanding dengannya riddah lagi nyancit. Riddah secara logat, secara bahasa, riddahnya lebih umum, a'am, lebih umum karena berupa makna riddah secara bahasa rujuk, kembali, min syai' ila syai', dari sesuatu kepada sesuatu. Baik. Wahya dan riddah tersebut, jadi menyutabuh makna bahasa lagi bahasa Melayu, wahya dan bermula dia riddah itu afhasyu anwa'il kufri, sekeji-keji, seburuk-buruk bentuk kekafiran. Wahya afhasyu anwa'il kufri, riddahnya seburuk-buruk bentuk-bentuk kekafiran. Benar. Artinya aghlad min ghairiha. Jadi makna afhasyu anwa'il kufri, aghlad min ghairiha, min baqiyati anwa'il kufri. Artinya lebih berat jih daripada selain daripada riddah, daripada bentuk-bentuk kekafiran. Yang makna daripada afhash anwa'il kufri, sekeji-keji bentuk kekafiran. Artinya aghlad, artinya haji lebih parah, lebih berat, min ghairiha, terbanding selain dari riddah. Teman atas lain, min baqiyati anwa'il kufri, ngan bentuk-bentuk kekafiran lain. Yang parah haji. Nazar Al-Banjari hadir. Silahkan. Aci Aziz nyimak, silahkan. Yang lain, hoi ngangan juga no. Dandang minta rezeki, dandang nak kegiatan aktivitas, cibu elema 20 minit, hana trip 20 minit atau 25 minit.
hadir untuk mengaji. Hati-hati yang kena jauh belang, yang kena jauh gule. Yang kena tambang gantung silahkan. Jadi tambah ilmu agama boleh bacut. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ata'ala yaumun la uzdat fi ilman yuqaribuni ila Allah azza wa jalla li fala burika azza wa jalla li fala burika li fi tulai syamsi zalikal yawm." Rawahu Tibrani. Apabila terus sabah uro sedangkan ilung hana mutamah ilmu ba uronyan, maka yang dapat pertolongan kepada Allah, maka hana berkat kelun bungahnya. Jadi rupanya untuk meraih keberkahan yang tamah ilmu le. Dal senaja hadir gure. Tafadhal. Jroh. Baik. Nyamanan makna riddah secara logat adalah kembali dari suatu kepada suatu, sedangkan riddahnya afhasyu anwa'il kufri, separah-parah, artinya sekeji-keji, seburuk-buruk bentuk kekafiran. Makna haji aghlad min ghairiha, lebih parah haji untuk berat haji untuk pengaruh, baik dalam hal dosa, pengaruh dalam sisi hukum, ji lebih berat min ghairiha atau banding dengan selain daripadanya. Gure je temayang, tafadhal masykura. Silakan. Wa dzalika liqaulihi ta'ala, pakan teman kepegah mono kesimpulan yang bahawa riddahnya dah banding dengan bentuk kekafiran lain afhash, ji lebih keji, ji lebih buruk. Tafsir ji aghlad min ghairiha, lebih parah ji untuk kekafiran bentuk dengan riddah, lebih parah daripada bentuk kekafiran yang lain. Walau sama-sama kafir. Pakan ilat ji putra dasar hingga menyatakan bahawa riddah aghlad min ghairiha, riddah lebih parah dari yang lain. Wa dzalika liqaulihi ta'ala, yang Allah merupakan kesimpulan yang timur daripada dalil. Karena kun Allah Subhanahu wa taala Al-Quran, wa may yartadid minkum an dinih, barang siapa yang murtad ya minkum dari salah sidro daripada kata, seorang yang murtad daripada kata, andinihi keluar ia jauh daripada agamanya Islam, fayamut litubit daripada Islam kemudian mati, wahwa kafirun, padahal orang yang tubit daripada Islam mati dalam kondisi mantang kafir hana wa Islam, nyan dali ayat. Jadi nyan dali ayat, fa ulaika ashabun nar, nanti bawa ujung ayat. Long hadir cik gure di Malaya Dedi, tafadhal. Mukhlisin Marzuki lun hadir syid. God. Wa qauluhu ta'ala, dan dalil yang lain yang menyatakan berat hati perkara riddah atau murtadnya. Kun Allah Subhanahu wa taala, wa may yabtaghi ghairal Islam. So mentang yang ya'mita mencari menuntut selain Islam dinan je ke agama, falam yuqbal minhu, niscaya Allah hana diterima agama lain selain agama Islam. Sesuai dengan firman Allah dalam ayat Al-Ilam, innad dina indallah Islam. Bang Jambu, gure apa hukum kita kahwin sama anak tiri? Pun takkan menghawin dengan anak tiri, teman. Apabila tamu kahwin lagi tengok dengan siro janda, kalau yang bermaksud anak tiri adalah anak peremau. Di permoh tanyanya, jih nak anak dengan lako pertama atau lako selain katanya. Kemudian waktu kai menikah katanya, anaknya niba. Nah sejanji. Nah, setelah tawata ali katanya mak hinangan. Artinya setelah kita mewatak menyetubuhi isteri, maka haramlah bagi kita anak tersebut. Nyali tawatak mak anaknya haram. Haram tak bait, haram selamanya. Kan haram orangnya. Haram selamanya. Menyona rencana kena watak anak kagalak ke anak leh menikah dengan mak. Kebetulan janda pada rumah hana laga. Rupanya laga anak. Hana jadeh, baik watak. Menyona rencana hana kena berjadeh, baik watak. Cerai. Kubah, cerai. Di saat kali tak cerai,
perumoh ataupun perumoh tanyonya yang janda nyan goh tawata kakak menyona rencana kena berkahwin dengan anak nyanjut yang penting baik tawata. Karena apabila ada kali tawata mak haji maka anak perumoh tanyonya itu akan je ke haram, akan je ke mahram katanya karena kali tawata mak lagi menan bang jambu. Wali khabril Bukhari, dalil yang lain yang ditunjuk kepada bahawa perkara riddah afhasyu anwa'il kufri, lebih berat riddah daripada bentuk kafiran lain. Nah, dalil lain di samping ayat yang tersebut tanya dalam hadis, di antaranya khabar Imam Bukhari, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan Imam Bukhari yang masyhur hadisnya dalam kalangan para ulama. Mambattala dinahu, barang soya yang seseorang orang yang ganto agama, artinya itu bit dari agama Islam, faqtuluh, maka bunuhlah ia. So yang tubik dari agama giupah, bunuhlah ia. Faqtuluh, bunuh. Tente setelah istitabah, karena hadisnya untuk hadis masalah mambattala dinahu faqtuluh, yang Allah muno Allah hadis mutlak. Artinya so yang tubik dari Islam giupoh, sang-sang tak fikir so yang katubik dari Islam kapoh ju hanali cara lain, padahal na cara lain itu putar istitabah disebut dalam hadis lain. Gure nasabo, waktu tanya musibah, narakan ija kunjung-kunjung tanya iba belanja, tapi tanya hana telake dan iba belanja, tapi ba saboh masa tanya hana pahli ngenji. Dan dalam wate hanali merakan kayu pulang atau adiu bayu yang kajiba ketanyo puna wajib bayu hana karena hana dayu tengok hana delekai banyak ke utang malah bersedekah pada hari-hari musibah jeknya berbentuk makanan atau gantau daripada makanan hana tababru tabapeng sejumlah jek tablobru karena kun Nabi SAW ketika meninggallah Ja'far ataimu ahla Ja'far, berilah makan keluarga Ja'far, artinya bersedekahlah untuk keluarga Ja'far karena mereka sedang disibukkan dengan musibah. Jadi berdahulu ni bah tanya sedekah tengok tengah musibah. Hana dayu pi hana teleke. Hijau alhamdulillah. Kemudian pada bahara kaya leke pulang. Ataupun dibangkit. Menyonyokkan sarang sedekah lunjuk katanya si kamatiyah kada macam sebagainya. Allah berfirman dalam Al-Quran la tabtulu sadaqatikum bil manni wal adha. Baik kata apa batu apa hala sedekah kata dengan jalan menah tak bangkit-bangkit, tak pegah-pegah, wal adha dan menyakiti. Ya, lujuk sedekah lagi pulang ya sebagian daripada mana adha. Jadi baik dah bayu. Karena itu memang hana lagi. Kecuali nasabah ikrar janji berupa hutang piutang. Jadi tengok di saat ada hutang ya wajib bayar. Ya, benar. Tetapi pun demikian walaupun hutang wajib bayar, dipegah dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabil Rasyad karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari halaman 30. Man wajabat i'saruh, urang-urang yang wujud. Man wajada i'saruhu, sirada urang yang nyata lahir tengah sulit, memang hana. Yang wajib bagi si gharim, urang popeng, adalah intidaruh perih sampai pajanna haji pak tak. Kecuali urang yang memang lahir napeng. Hang dia bayu nyalain perkara ada. Jadi bunuh kisah haji, cerita haji. Namun tiba hari mau tengok ya apa sama lagi cerita sedekah anggota caleg orang yang haji. Teleketan tepuhan katru uji kaya aju kai bagi tikam mudhala imnatah kaya aju nyu ya aju ji peng tertuh di betepo tahu awak deli pemungutan suara awak dai bilang suara kana awak pilih kampungnya tiba-tiba berapa orang enggak lagi pulang peng teleketan tepuhan yang kenya model ya banyak penyakit dengan
Jadi kerana lagi tanya munuhan dan teleke. Jadi lagi nyan. Anak teleke ke ada wajib bayu. Tak pegah wajib lah nak teleke ada yang. Kajuk. Waktu ni juk dia putra ni pegah. Nak ikrar hutang, nak ijab kabul hutang. Hana hana berarti iwo kehibah, pemberian biasa. Yang lagi ya. Jadi bunuh keperah lamlah hadis membaddala dinahu faqtuluhu, soyang gantu agama bunuh. Jadi hadisnya mutlak. Sang-sang tak terlapih leh na murtad poh juga na hadis lain nanti. Na ijma' ulama nanti yang mengatakan wajib istitabah, wajib yu mutaubat ila orang murtadnya. Berdasarkan dengan fi'lus sahabah, pekerjaan para sahabat, perbuatan Rasulullah yang gebi limit wate ku murtadnya. Antara khilaf pendapat para ulama padung na yang pegalih, na yang pegah 7, na yang pegah 10, na yang pegah 7 yang tentang masalah khilaf tentang dalam kajian fikih hana perkara. Yang penting yang kamu pegah na dalil, sebut dalil bahawa orang yang murtad hana langsung dapoh, tetapi na perintah istitabah walau khilaf pendapat para ulama. Padum na trip istitabah. Mana istitabah? You mutaubat ilai. Artinya you tamang gelai hilang Islam. Jadi anggapan dalam masyarakat yang perah menyokong murtad hanya tamang Islam ni yang diterima itu salah. Zal senajer gure monyo hadis punasaban lagi wahyu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara, berkalam, berbuat tidak dari nafsu. Kun Allah Subhanahu wa taala ayat wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yang benar. Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Artinya apa yang dipegang oleh Rasulullah tidaklah ia berbicara dari nafsu melainkan wahyu. Artinya apa dah? Apa yang dipegang oleh Rasulullah, tindak tanduk Abu Rasulullah itu adalah merupakan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Cuma beda haji Al-Quran atau wahyu. Jadi wahyu dalam konteks di sini adalah tabuh makna ila Al-Quran. Wahyu atau Al-Quran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Huruf-hurufnya, tulisan-tulisannya dumpu. Jadi tidak ada ungkapan ataupun ibaratnya itu daripada Rasulullah. Jadi semua mandum-mandum yang andai kata gebuka hijab niscaya tentang kira deh tanging lalu mahfud memang tercatat. Benar. Nah, maka Al-Qurannya benar, huruf-hurufnya, maknanya, lafaznya semua datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun hadis benar, pemahaman ji, mufhum ji, faham ji, hakikat ji datang daripada Allah. Walaupun untuk getakbir, geungkap, gepegah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan gaya bahasa agaknya yang mudah difahami oleh para sahabat. Yang mana tunggu. Kemudian Marzuki M. Nur, tunggu pun beda hadis dan sunnah. Khilaf pendapat para ulama tentang perbedaan tentang apakah hadis dan sunnah itu beda atau sama. Di ada pendapat yang kuat, hadis dan sunnah itu sama. Karena makna hadis adalah merupakan iktikad Nabi, tutur Nabi, bud Nabi, im Nabi, cita-cita Nabi atau tamanni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan yang sunnah ma udhifa ilaihi sallallahu alaihi wasallam, apapun yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik tutur, perbuatan dan macam sebagainya. Maka untuk di dalam kitab di antaranya dalam Ghayah Usul, dalam kitab Ghayah Usul, kemudian di dalam sebuah kitab yang lain iaitu di antaranya disebutkan untuk di dalam I'anatul Talibin juz yang pertama disebutkan bahwasanya bab penjelasan masalah mandub, marghub dan macam sebagainya, hinana penjelasan tentang bahawa kemudian sebelum Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Ibn Abi Jamrah, syarah penjelasan Mukhtasar Ibn Abi Jamrah dengan catatan kaki Imam Syanwani yang bahwasanya hadis sunnah itu adalah bermakna wahid,
makna ji saboh. Tip-tip barang yang diisnadkan, disandarkan, dibangsakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik etikad Nabi, baik tutur Nabi, baik but Nabi, baik takrir pengakuan ataupun asisi dari Nabi, atau tamanni berupa angan-angan dan cita-cita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh cita-cita Nabi sallallahu alaihi wasallam itu juga hadis atau sunnah, iaitu seperti berpuasa pada hari yang ke-10 Urus Asyura dan Urus Ziblah. Berpuasa urus ke-10 yang bernama dengan urus Asyura, si urus sebelum jih Tasu'a, si urus sebelah sesudah jih adalah Ida Asyarah. Berpuasa hari yang ke-11. Nabi SAW puasa pada hari 10 Asyura. Kemudian Nabi SAW berkeinginan, bercita-cita, andai kata panjang umur akan berpuasa kembali tahun ke, si kurang si urus tu, sebelah si urus tu. Namun Nabi SAW famata qablah, Nabi SAW awal wafat sebelum tahun yang direncanakan untuk berpuasa. Maka Nabi hendak puasa Tasu'a Thiura sebelum 10 Muharram, dan Nabi hendak puasa tanggal 11. Tetapi Nabi kan mencita-cita nepubut, maka sunat bagi kita orangnya waktu teruk bulan Muharram tak puasa tanggal kurang puasa 10 iaitu urus Asyurah dikah sunat droy sesuai dengan sabda Nabi dan buat Nabi. 11 menancit tak puasa 10 kerana nabut Nabi, tak puasa kurang dan 11 karena tamanni Nabi, karena mengangan cita Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga para ulama dipahami yang andai kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hana wafat mantang udip, sungguh akan puasa kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam kan mencita-cita. Maka cita-cita Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka cita-cita Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah merupakan jid ke dalil ataupun jid ke dianggap sebagai bagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menan Beng Eros tungku tulung surah lafaz kulu siga nalung dengar surah kulu kan mandum menyonyo kiban cara itu bit pengecualian lam kulunyan. Kuluna yang bernama dengan jami', na yang bernama dengan majmu'. Jadi bukanlah tiap-tiap kun kulu semua. Untuk tentang penjelasan kulu yang mendetail, mutulis di dalam kitab Hasyiah Al-Banani, juz yang kedua, yang merupakan cacatan kaki bagi kitab Jawami'ul Jawami' yang nekarang li Imam Tajus Subuki rahimahumullah. Kullu ada kalanya gepunama jami', ada kalanya gepunama majmu'. Wategu kun jami' adalah merupakan satu adat hasar, sabuh kalimat yang icakup mandum hana tinggai musabah, hana tinggai afrad, hana tinggai bentuk ikeji mubeu. Lagi kun kulu nafsin, tip-tip yang menyawang, hana kecuali itamang mandum zaikatul maut, maka mandum akan merasai kematian. Kulu yang na balafat kulu nafsin yang jami', artinya itamang mandum, sehingga apabila na rencana takemeng putubit berbaik itamang payah kena untuk illa atau adat-adat istisna, baik istisna dengan illa atau istisna dengan kalimat-kalimat lain. Artinya ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalam, payah putubit menyuhana di itamang. Adapun yang sabah macam tu untuk gepunama dengan kulu majmu'. Watagakun kulu majmu' yang maksudnya jumlah kebanyakan. Kebanyakan ya demikian. Tapi hana tinafi kepada bahawa nacid ya hana itamang dalamnya. Maka contoh kulu yang maksudnya majmu' kebanyakan tetapi nacid ya hana itamang adalah seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran yang mulia, surat nombor 18 iaitu surat Kahfi, berbicara tentang perjalanan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Kemudian waktu nekalan nasabuh kapai bahtera, lalu Nabi Khidir neperlah perahu. Kemudian ketika kabeh melakukan perjalanan heboh pelajaran Nabi dan Nabi Khidir kepada Nabi Musa, kemudian mulailah Nabi Khidir
ngejelaskan pupu alasan pakang gebubuh mono, maka di antara yang gekir mono adalah wa mi waraihim malihun ya'kudu kulla safinatin ghasbah. Wa mi waraihim hai Nabi Musa, adapun ala thanlun pakal long peruhum jalu buno lompok, walaupun jika mataro hanai tamangi, karena wa mi waraihim malikun, di balik perjalanan tayong tiike murumpa raja yang neu buno, nyan ya'khudhu yang rencana raja buno ini cok ini rampas kulla safinatin mandum kapai, kulla safinatin mandum kapai hana kecuali ghasbah dirampas. Padahal wadai gepegahnya buno kulla safinatin tip-tip kapai icok kapai Nabi Khidir yang geek Nabi Khidir oleh ne perlah dan pemolohan icok, tapi gepakai kalimat kulla safinatin mandum kapai ghasbah mandum kapai icok teraut tapi di realita di lapangan kan mandum icok nai hanai icok di antara yang hanai icok adalah kapai Nabi ataupun safinah atau perahu Nabi Khidir dan Nabi Musa. Maka maksud kula safinah buno adalah dominan atau kebanyakan yang hijau, tapi hana tenafi kepada bahawa na yang hijau. Maka senada dengan nyan kenyan buno lafaz kulu yang na bak kalimat hadis yang sering dipelintar dan dipelintir oleh sebagian manusia, kullu muhdatsin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Titik sebuah barang yang hana buat nyamun Nabi itu bid'ah. Titik bid'ah itu adalah merupakan dhalalah sesat, dan titik sesat ujung jih adalah neraka. Dalam kajian ilmu balaghah, dalam kajian ilmu alat, dalam kajian ilmu teritorika, maka lafaz kullu hinan Allah merupakan kullu majmu' kan kullu jami'. Walaupun itu nak khilaf, tetapi itulah gambaran tentang perbezaan bacut tentang teh lafaz kullu jami' dan teh lafaz kullu majmu', dan kiban pengaruh ji dalam menafsirkan ataupun dalam memahami sesuatu. Nyan menan nilai bacut jawaban be. Nah, hadis Nabi SAW, membaddala dinahu faqtuluh. So mentang yang ganto agama nyo di antara dalil lain, pakan murtad atau riddah lebih berat daripada bentuk kafiran lain adalah di antaranya hadis Nabi SAW riwayatkan Imam Bukhari, membaddala dinahu faqtuluh. So saja mentang yang ganto agamanya artinya tubi dari Islam itamanglah agama lain, apapun yang penting hanalilang Islam, faqtuluh maka bunuhlah olehmu akan ia. Hadisnya mentang mutlak tapi nama muqayyad, hadisnya mentang lang keadaan mubayyan tapi nama mufasil, mentang na penjelasan, pentafsilian, pendetailan dalam hadis yang lain, maka nanti dalam hadis lain dijelaskan tentang tuntutan giyu istitabah, giyu lakai ji mutaubat. Ibi mupum bahawa tatume tikrik hadis hanji langsung tamu hujah hadisnya, tak kala nilai bentuk penafsiran ataupun nah hadis-hadis lain yang ditunjang ataupun yang dijelaskan, ditafsilkan, diterangkan tentang hadis-hadis tersebut. Ya, mana cinta masalah hadis kullu no. Lagi ya. Kemudian wa yahbitu biha, dan akan je kehapus biha dengan sebab murtad, dengan sebab riddahnya yahbitu hapus, li hapus, biha dengan sebab tanya ka riddah naudzubillah hapus al-amlu oleh amalan. Jadi semayang kalau kita pernah perbuat segala murtad, apapun amaliat yang kita pernah perbuat segala murtad, nyan hapus, pajan hapus. Ini tasalat bil maut jika riddah musambung mati. Artinya lih riddah hana tume lewa lang Islam. Riddah murtad hana tume wala Islam, hana tume musyahadat kembali dan mati lam riddah tersebut. Nah, munyomunan kasus le urang yang mati dalam keadaan riddah hana tume wala Islam, kaku terhadap urungan adalah bunuh yahbitu bihal amalu, hapuslah dengan sebab riddahnya amalan beliau, amalan tersebut. Al-hasil minhu qabla riddati. Amalan yang kali kita pernah perbuat segala riddah,
Amal-amal yang kalau hitam pernah berlaku, ibadat yang kalau hitam pernah berlaku, segala menjadi murtad, segala menjadi riddah, yang terhapus. Faka'annahu lam ya'mal syai'ah. Seolah-olah bahkan tang-tang lagi cik hanatam sama sekali. Tira orang yang mati dalam keadaan murtad, hana ketemewa dalam Islam, mati, maka orang yang itu adalah seakan-akan persis tak lagi cik hanatam pernah beramal sama sekali. Sehingga waktu menulis catatan udah status ji mati kafir, hantam pernah menulis na solat, hantam pernah menulis na puasa. Hapus sama sekali. Kenapa kan? Yahbitu bihal amal. Ini ta salat bil maut. Ji dihukumkan hapus amalan riddah jika mesambung riddah dengan mati. Mawardi Al-Biruni hadir gore. Silakan. Nah, wa yatarattabu ala dzalik wujubu mutalabatihi bihi fil akhirah. Maka timahlah di atas demikian surah saya wajib tuntutnya seseorang bihi dengan sebabnya itu di akhirat. Jadi sehingga di akhirat jika akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipersoalkan masalah murtad dan dipersoalkan masalah riddah, dipersoalkan masalah riddah dan dipersoalkan masalah hapusnya amalan tersebut. Bunuh kait syarat ini tak salat menyambung bil mati, iaitu dengan sambung bil maut. Fa illam tattasil bihi bi an aslama qablah, teman sebaliknya li murtad kemudian ketemewa kelahi dalam Islam dan mati dalam Islam hana merumpak mati dalam kafir bi an aslama qablah, iaitu dengan sempat bahawa ia Islam kembali sebelumnya mati. Fala yahbitu bihal amalu, hana hapus amalan. Artinya namu tulis tentang amalan semayang yang tawbuk telah murtad, namu tulis ada solat, puasa yang pernah tak puasa, namu tulis ada solat. Tetapi ente putar innama yahbitu biha sawabuh faqat, hanya saja yang hanali mutulis adalah fahalanya saja. Hanali fahala, solat ada sama dengan 0, puasa ada sama dengan 0. Terhadap ibadat yang kalau hitam pernah berlaku benar tapi hanali fahala karena kehapus karena istimewa orang Islam, fala yajibu i'adatu ibadati, hana wajib qada, hana wajib ulang kembali ibadat yang kalau hitam pernah berlaku hasil segala menjadi murtad yang kehapus pahala ketika haji hiwa kembali dalam Islam. Ka Islam kembali, duduk ka insaf, ka sadar, ka menyesal, ka murtad, wala Islam, musyahadat kembali. Kemudian ka ke pubul amalan yang teruk jina. Kemudian ibadat yang tinggal waktu masa kekafiran. Selama masa murtad adalah ditun. Yang ibadat ditun, wajib qada. Adapun ibadat dilikut ditun murtad benar yang kalau hitam pernah berlaku, hana wajib qada, hana wajib ulang. Hana wajib qada, hana wajib ulang, tetapi nilai ganjaran pahala haji hana le hapus. Jadi surah 2 yang pertama murtad mensambung dengan mati, yang kedua murtad hana mensambung dengan mati. Urang murtad yang mensambung dengan mati nyan li urang nyan hana arti fahala hanali draw amalan gagah pos pun pahala, draw amalan tanli fahala beda yang li. Yang kedua murtad tapi ketemewa kelahi di dalam Islam terhadap orang yang bunuh, maka orang yang bunuh hana wajib ibadat, qada ibadat yang segala murtad tetapi ibadatnya hanali fahala. Adapun ibadat yang tinggal dalam kondisi yang murtad positun puduatun nyan Allah wajib diulangi. Menan. Fayaudu lahul amalu mujarrad anis sawabi. Maka dengan sebab dia Islam kembalilah kepadanya amalan-amalan yang sudah diperkerjakannya tetapi mujarradan anis sawab, gelih putih hanali daripada fala. Kemudian wayarattabu ala dzalik, lahir hukum dia terbuat demikian, annahu la yajibu alaihi qada'uh. Lahir hukum hana wajib ke orangnya mono untuk giat qada ibadat yang kali hitam pernah gepubut yuh masa agaknya segala murtad.
wala yutalabu bihi fil akhirah, dan hana dituntut li Allah Taala tentang ibadat yang sebelum riddah yang hana li fahala di akhirat. Menan. Fala yajibu i'adatu ibadatil lati qabla riddati. Wa qala Abu Hanifah, berkata Imam Hanafi. Oya ci ATM acara hadir tengku. Tafadhal Aminah hadir tengku, silahkan. Good. Jambek dengan but teratuk benda. Ikan tu warna pu. Hadir dari Kanada, Isabella Setia. Alhamdulillah. Salam sejahtera dari kamu di Aceh ke drone yang na di Kanada. Semoga sabi dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nah, terlanjutkan. Wa qala Abu Hanifah, berkatalah Imam Nu'man bin Sabit. Dan asli beliau Nu'man bin Sabit. Itu masyhur ma'ruf dengan nama Abu Hanifah. Jadi waqala Abu Hanifah, kena pegah khilaf, kena perbezaan pandangan antara Syafi'iyah dengan Abu Hanifah. Pertanda pegah yang bahawa Abu Hanifah berpendapat tajibu, wajib. Bab pendapat Imam Abu Hanifah agaknya ke wajib. Al-adah, ke wajib ulang. Jadi sira orang Islam yang murtad, kemudian gewa kembali lang Islam lih murtad, otomatis fahala, otomatis dalam pemahaman mazhab Hanafi, urangnya memahami bahawa semayang ibadat yang kali hutam pernah tak berlaku sebelum getanya murtad, nyan kan fahala kada. Kan fahala kada. Pucit draw amalan langsung kada. Sehingga manakala kembali lagi ke dalam Islam, jangankan solat ibadah yang tertinggal dalam masa murtad, ibadah yang pernah kita lakukan sebelum murtad sekalipun, karena kehapus, wajib diulang semua. Jadi lebih keras, lebih tegas, lebih berat syarat dalam mazhab Hanafi, bagi para pengikut mazhab Hanafi. Jadi pengikut mazhab Hanafi itu kebanyakan di Turki dan di Afghanistan biasanya. Yang lagi menang. Jadi lebih berat. Ternyata bab mazhab gua lebih berat ke lebih ringan. Pakan li annaha yahbitu bihi indahul amal mutlaqan. Karena sesungguhnya dengan sebab murtad hapus di sisi Imam Hanafinya, hapus amalan mutlak. Walau lam tasil bil maut, walau hana hukuman mati, walau dia tidak mati dalam kondisi kafir, kalau murtad hapus amalan, kembali ke Islam, walau hana menumpak mati dalam kafir, mutume balik dalam Islam, yang namanya ibadat yang kagak hapus watai masa segala murtad, yang kan fahala yang ada. Tetapi cip memang ibadatnya yang hapus, wajib qada. Monya urang karidah, tapi urang yang karidah gewolom Islam, amalan yawai mentengna dan mentengna fahala. Yang pu pernyataan, pu pertanyaannya hana mampu. Sawab yang na merumpa ile 4, urang yang karidah, yang kamurtad, kemudian getemewo kembali di dalam Islam, hana menumpak mati goknya untuk di dalam riddah, maka fahala tersebut hapus. Adapun orang yang mati dalam kondisi riddah, maka hapus amalan, bukan hapus pahala. Di orang yang mutumewo dalam Islam lom, hana itu mati, goknya hanya hapus pahala menteng, amalan hana hapus. Dalil ji kitab-kitab, dan di antara dalil ji adalah di dalam kitab Tafsir Sawi, juz yang ke-1, halaman leher tu 50 sikurang, disebutkan bahawa firman Allah dalam surah Al-Maidah ayat 6, wa may yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Para ulama Syafi'iyah dalam memahami ayatnya bahawa orang yang murtad lalu sambung murtad dengan mati, hapus amalan,
pahala na payah tanyang li. Adapun riddah lalu legoknya ketemu orang Islam segala mati, maka amalan bunuh iwo artinya hanaga hapus, tetapi fala sawaban lahu, hanali fahala. Wajib ke orang yang bunuh, yang orang bunuh dipermasalahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat, tapi terhadap orang yang kalih ibadatnya hang getanyang li Allah Subhanahu wa taala ibadat yang kalih gepubuk ya hang pahala yang getanyang sagai tentang riddah. Jadi pendapat-pendapat para ulama dengan berbagai macam kitab yang kena ilai empat yang lagi yang. Ya, benar. Jal sinajar punya urang karidahnya kajatuh nikah dengan perumoh. Nyamunan gure dalam kitab Mahali Juzpur. Dalam kitab Mahali Juzpur, ariddatu infasakhatin nikahu. Riddah itu akan melerai ataupun akan dipepasah atau diputuh nikah. Yang lagi kan? Benar. Nah, kita lanjutkan kembali. Jadi, usahakan beri pertanyaan, beri pernyataan. Jadi tak tahu layan ni. Punya pertanyaan, benar kode etik pertanyaan. Punya pernyataan, benar kode etik pernyataan. Jadi baik pertanyaan lah nama Allah dengan pernyataan. Bermeri-meri. Onyo pernyataan. Pegat bahasa haji berlagi pernyataan. Onyo pertanyaan. Pegat bahasa haji lagi pertanyaan. Baik truk, baik aku pernah truk kenan, baik aku pernah. Baik. Terlanjutkan ambil otak apa? Nyan bunuh makna riddah secara lugah. Makna riddah secara lugah adalah merupakan kembali baik daripada sesuatu kepada sesuatu mutlak aja. Dan riddah merupakan seberat-berat bentuk-bentuk kekafiran dan ia menghapuskan pahala jika sempat kembali dalam Islam, menghapuskan amalan jika anda sempat kembali di dalam Islam. Kalina surah benar. Adapun yang bermaksud wasyar'an secara terminologi, secara istilah syar'iyah, secara istilah syariat, Tegadat kem. Adapun setelah istilah syarak yang dimaksud dengan murtad, syarak yang dimaksud dengan riddah, secara syaraknya budak. Yang dimaksud secara terminologi atau istilah agama atau istilah fikih terhadap makna kata murtad adalah qat'u mukallaf. Diputuskan ikah oleh saudara orang mukallaf. Berarti dia kan mukallaf, Islam balik makai. Yang ke urungnya urung kau. Putra ke kau. Jadi kemudian qat'u mukallaf mukhtar. Memutuskan oleh saudara orang yang kamu mukallaf Islam balik memakai. Beserta waktu diputuskan mukhtar dalam keadaan tidak dipaksa. Jadi mukhtarnya dalam keadaan nak ikhtiar. Tak lu ikhtiar artinya sengaja bahasa dia. Apa ada pun untuk orang yang hana sengaja, memang hana keinginan ke pelaku, tapi nak dorongan lain berupa paksaan. Ikun mukrah. Gure, fitrah orang tua kita ada wajib pada anak. Gure, fitrah orang tua kita ada wajib pada anak. Yang bahasa Indonesia bulagak. Memang hana gad bahasa Indonesia. Ada yang bahasa Aceh hana pu. Ilong je bahasa. Mana kena tanya. Gure. Wate malam murah raya. Na wajib tabuh je ke fitrah ke mak tu. Ke yah tu. Yang mana kena tanya. Jawab. Jika orangnya lazim napakah ada tanya. Lazim fitrah. Yang hana wajib napakah ada tanya. Hana wajib. Yang je ke masalah orang syik tanya jino sahabi nafkah. Pu mentang nafkah kerog atau memang katanya binafkah. Di dalam hasyiah tafsir Sawi juz yang pertama ketika ditafsir firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi wa mimma razaqnahum yunfiqun, sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka yunfiqun, mereka nafkahkan. Maka nafkah dibagi dua. Satu, nafkah wajib. Dua, nafkah sunat. Nafkah wajib binafkah ke anak, ke perumoh.
termasuk wajib binafkah ke mak ke yah menyo tanyo ka mampu mak dan yah hanali mampu. Mak ngayah tanyo hana mampu li minta rezeki. Mak ngayah tanyo hanali sebuah pekerjaan yang mampu untuk mencukupi kehidupannya. Tanyo kana tanyo ka balik, tanyo ka raya, tanyo karena harta. Igoknya hanali kala katawa. Dan hana urun lain yang biji binafkah. Bak watanyan megantau wajib binafkah tegoknya. Ketika malang raya kana igoknya lazim nafkah tanyo, ya lazim fitrah tanyo. Moyo igoknya mata lazim nafkah te droga. Seperti mak kita yang menteng nayah tu binafkah liah tu. Walau tanyo nak mendah rezeki, hana meminah halam binafkah. Tanyo ke goknya. Goknya kita nyo. Artinya mata lagi biasa goknya nak lako iaitu yah kita nyo yang binafkah goknya. Dan mudah rezeki hana sempit udip. Ya yang namanya lazim nafkah kepada suami atau kepada ayah kita, ialah fitrah kepada orang yang jahit. Ya lagi mana nyan surah dengan begal. Ka. Wa syar'an yang maksud dengan riddah secara syarak kata mukallaf mukhtar. Diputuskan lezera orang yang mukallaf, memutuskan ikau lezera orang mukallaf Islam balik makai mukhtar sedang orang yang kohnya sengaja dalam keadaan hana so paksa. Antuk menyukai paksa hukum mukrah. Hanya nasurah. Maka yang gemasuk ridah geputuskan oleh zira orang yang kamu mukallaf Islam balik dan makai dan goknya ada geputuskannya mukhtar orang hana paksa lego. Geputuskan. Maka ante otak gekun muno mukallaf lagi mukhtar, maka ante fatalru min sabiin hana gati lago hana anggap riddah tuto but itika yai pelaku je kape le sabi le anak amin golong balik. Monyo anak mi hana gati imu tutu le sira mukallaf imu tutu anak min ya hana mukallaf ataupun yang kan mukallaf ulang yang kan mukallaf imu tutu ngan tutu kape. Ataupun iputuskan imu tutung kafe dengan intika tapi pebuat kafe. Tapi ji kalau mukallaf munyo tanyo pebuat kafe tu karena tanyo mukallaf lagi mukhtar tapi munyo ji pebuat ente hana apa pakan karena baru kena riddah qat'u mukallaf mukhtar dipotong Islam, iputuskan Islam, memutuskan keislaman oleh seorang orang mukallaf lagi orang yang sengaja. Fatalgu maka jika lara hana agasi min sabiyin munyo yang pelakunya numit wa majnunin hana agasi munyo rumpungo tengku nekun ta'rif ihsan tiga. Ta'rif ihsan munyo dalam bahasa hadis Nabi al ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa illam yakun fa innahu yaraka. Ihsan adalah engkau memuja Allah atau mengibadat kepada Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Fa illam yakun menjadi memang hanai lomba teringkat bahwasanya lagi tanya merasa Allah subhanahu tanging Allah, maka lagi tanya berarti betul yakin yang bahwa fa innahu yaraka sesungguhnya Allah gukala ngata. Nyan ta'rif ihsan yang dalam definisi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim melalui dialog Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Jibril, di antaranya menulis dalam kitab Majalis Saniyah dalam derita hadis lumbui yang kedua, iaitu bainama julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tengah-tengah kamu duduk saja Nabi sallallahu alaihi wasallam, itja'a rajulun tiba-tiba truk seorang ragam yang hitam tauk ke putih tak baje lalu gejak ke pusada bawah putih atau bawah faham pok-pok dengan bawah faham Nabi sallallahu alaihi wasallam kedua samping. Kemudian ajukan beberapa pertanyaan kepada Rasulullah, maka termasuk salah sebuah pertanyaan yang kepada Nabi man ihsan ya kun ihsan yang puta najalak Nabi al ihsan anta budallah ka annaka tarahu ya kun ihsan kata sembah Allah ibadat kepada Allah seakan-akan kata ada tanging Allah fa illam dakun fa innahu yaraka menyobi hai berarti kata tak anggap mentang yakin mentang bahawa Allah pasti dia kalian kata. Cuma untuk terhadap kalimat ihsan yang untuk nak ta'rif yang lain dalam kitab-kitab lain. Nak ta'rif yang lain tu dalam bentuk tafsir dalam bentuk ta'rif yang lain. Karena untuk nak yang pegah bahwasanya ihsan yang kepegah Nabi nya kendro ta'rif ihsan
tetapi yang merupakan barang yang lahir daripada ihsan, na tarikh yang lain daripada ihsan. Ya, munai lebih. Baik. Secara syarak yang bernama riddah kata mukallaf mukhtar, memotong atau memutuskan oleh seorang orang yang kamu mukallaf. Islam balik makai mukhtar, kemudian dalam keadaan sengaja hana urung paksa. Fatalhu min sabiyin, maka hana gasi murtad. Gore undangan kauri kalau kita batal. Undangan kanuri nyomai lu kamu fo mana bu. Gore undangan kauri kalau kita batal hana tajak na dosa tu. Disebutkan dalam kitab At-Tahrir, Asy-Syarqawi 'ala At-Tahrir juz yang kedua halaman leher tu sekian, bahwasanya kauri lam syarak itu na tiblah boh. Di antara tiblah boh kauri yang syarak yang hukumnya fardhu'in diijabah, didatangi, diperkenankan adalah walimatul urus, pesta perkawinan. Disebutkan dalam kitab Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Ibni Abi Jamrah dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berasal daripada Bara' ibn Azib. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bara' ibn Azib berkata, telah bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, amarana bi sab'in wa nahana an sab'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami untuk melakukan 7 perkara dan melarang kami dari 7 perkara jua. Salah satu daripada 7 perkara yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat bunuh adalah ijabatud da'i, menghadiri undangan pesta walimah, menghadiri undangan pesta kahwin. Para ulama dalam mengomentari hadis tersebut mengatakan yang bahwa hukumnya pesta kahwin atau pesta walimatul urus hukumnya fardhu ain selama masa tidak kita dapati mani'ah, penghalang seperti bak tempat tajak takhallut, menyampur inang, menyampur ragam, kemudian musik-musik hura-hura yang menggambarkan tidak islami, ataupun nawrinang yang ada aurat yang memungkinkan untuk tercegah, atau nak bentuk lihat-lihat patung macam sebagainya, atau watik tajak nak memudaratkan katanya macam sebagainya. Selama manik-manik itu tidak ada, maka hukum menghadiri walimatul urus itu adalah wajib. Yang wajib penuh adalah jakkan wajib bersedekah apabila dalam keadaan shaim, dalam keadaan tengah berpuasa tengok tajak, tetap hukum jak fardhu'in, maka wate teruk kenan sunat bagi tanyo urang yang jak tamu doa ke poromo. Adapun bersedekah macam sebagainya itu hanyalah adat, adalah kebiasaan. Jadi mudah sedekah haruskan. Yang nak wajib dalam syarak adalah ijabah jak dan hana perintah untuk bersedekah. Tak bersedekah berupa ucapan terima kasih dan bersedekah sebagai satu bentuk bantuan katanya. Hana masalah fala ba'sabi, hana pupu, namun hana diwajibkan. Yang nak wajib adalah ijabah, memperkenankan menghadiri selama masa hana manik-manik berdasarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan menurut riwayat kali Imam Bukhari dan beberapa hadis lain dan kesepakatan para ulama. Adapun tipluh bote kauri lain seperti kauri wiqarah, iaitu kanai pegak bangunan baru diundang tinggi yujak hana tajak handasyat, atau nak kauri akikah diundang hana tajak handasyat, karena hukum menghadiri selain daripada pesta walimatul urus adalah sunnah atau sunat, yusabu ala fi'lih la yu'aqabu ala tarkih, gejuk pahala terbut, hanci dasyat takubah. Adapun menghadiri walimatul urus fardhu'in hukumnya. Ya, lagi benar. Dilanjutkan 2 buah berita. Yang bermaksud dengan riddah secara syarak, seorang mukallaf memutuskan keislamannya, sedang orang yang berputus keislaman mukhtar dalam keadaan sengaja. Maka apabila yang je ke riddah bunuh adalah merupakan mututu riddah, idika riddah adalah susabi, maka hana gazi. Wa majnun menanci orang pungo. Menanci si mukrah, orang yang dipaksa. Fatalghu artinya maka je ke lara hana gazi riddah. Artinya la yukhadhu biha, artinya hana gesiksa dan hana permasalah li Allah Taala riddahnya terhadap tisabi, terhadap urang pungo, terhadap urang mabuk, ghaira mu'tadin bisukrih, terhadap urang pungo yang hana gesengaja dengan pungonya, terhadap urang mabuk yang hana gesengaja dengan mabuknya.
Kiban turah dengku sengaja mabuk, mengkonsumsi sesuatu yang memang tak tepu sekolah tak konsumsi, bahawa na urang pegah, na tem terjadi secara adi memangnya ada kemabuk. Tak konsumsi cit, bibi mabuk, yang anggap mu'tadin bisukrih, anggap sengaja dengan mabuknya. Maka terhadap orang yang sengaja dengan mabuknya, untuk baru riddatuh, gerasi, kira riddahnya. Jadi yang maksud benar adalah orang yang mabuk yang tidak sengaja dengan mabuknya. Kemudian mukrahun alaiha wa dalghu min mukrin alaiha, dan je ke hanaga silam diputa orang yang murtad terpaksa ke kalimat murtad kerana dipaksa, beserta orang yang paksanya dipaksa dengan sesuatu yang memang secara zahir si mukrih, orang yang paksa mampu menembuskan secara ajal, secara langsung akan barang yang dipaksakan tersebut. Baik ancamnya menyana kau daku, memang je terbukti memang mungkin ni kau daku. Yohana aku tembak ada, atau aku kotaku dan macam sebanyak ancaman-ancaman yang memang secara tadhan kita secara adat, kemungkinan akan mampu